Uposapori Mikir dolusok ménggésunam. Singké Ali Aye Lígang líkgot longosém noluk so míro gum lottaso nolum karíksula. Ngo kumpodanna nolum ngok asinangém selíkdung. Nolu appíngé mékumang nai kangkanpé dulangka. Ngo telam so appíngé kindak, Ram Pegu kang wapina. Ngo telam tangké so, bang isappé, silok longosém, kébang abu isappé ngoluk réngam sé, sé jega so appílo, kapé kapé ngolu dírbí dírlapé mila duji. Ngolu Ali Aye sém kapé líkgot doji. Édé ager kídí édé ngolum kini kébang dírbí lopé ngolum tongkan nangkok ana lewalo. Ngo sila appíng lotta lotta lo gíla, sémpé ngo nolum karíksudung. Ngoluk dírbí kébang so ménggot dé sémpé. Je ngolu daktokai, daktokai. Appíng Sodiya tokké Buruli bopé ngolu relek pé keyopé dumdumé manpayé, Ali Aye Líggodém ngolu keyopé ipayé, niti niyom kídé keyopé ipayé, sisané takamé ngolukké anu, sisan kokoné ngoluk jate ai kangkanpé keyopé ngoluk Mising opín sé relek pé niyom kídé ila dibo lage émna. Supak ngolu dírbí kébang ngolum buluktak, odok légang ngolu Ali Aye Lígang sém kapikolo ngolu pati panam bilakji. Silok din sém kapidé ngolu pikaji. Édém si ngo pirnya ngolu lutung ngo arai pé lumabo. Andénga bulum. Dé ngolu Abutani ké omang ayang ngolu luko baidyo heri pura ase. Abutani bí sékar nemelo ngolukké manok jitu ngolukké donyi ké angwa émdung. Odokké Karbi mé Abutani bí midang motaka émdung. Karbi bí sékar né polo kau émdung. Édémpila ngoluk légang sé donyi polo kau émdung. Abutani bí la Karbi bí omang bojerung ko oto. Jetia bulu dak pisot dodam tidam kamapé idodém bulu kabo ma usaha je na. Bí magola dudodém bí iki ador ko dubola. Ojum ko je na jega kolo bí ngoluk abudo je dunana ngolu lambé ko kapai je na mapé lage na iki dé bulu dibokang. Odokké éri kidé dubola ko kolu dé koje pata ko jega dé dudom na dubina lukang. Édémpila bí gíla. Odo koje pata ko dubingela bí kapé pata dubingela bí manam tani dé bí sulai je na. Je kojuk koje mé kapé sulai je mana dudodém. Kapla dudodém, rui dokké donying kotté émnam ko lenkang, donying kotté bí rokola no kapla dudodém na ludodém dulukang, je ngo omang singabi ko, ngo puso ngo to, ngo kap tu koi émnam ko ojum koje mé ngo ukapé gídung, upai mala gídung, émdodém, bí upai ko lubito, je gonu émnam eta lakuti ko dung, édém bom na asera du bum na bum ríksuyépé, no ríksuyépé, émna lubigalok bí édém bí lugela bí ríksuto, ríksula, bí te doidém lubito, doidém mane, kojum ko, tani bí doidém gídak pisot. No kapilai ji émna, kapturai ji émna, bebosta dém bí lubito. Odo bí kisuman শস্য বীজ, যেনে আমলি, আম, édémpin kisuman bostu, bí mane bilik gekula, no sém lelang kuka, édé omoi do le. Kapilo do le, nana bí tannamé, Abutani tannamé, bí lubito sémpé, dígín gíbaiyé, dígín díyé ayé, bapi yulungé yusayé, gílíng galíngé luyé, Ali Aye Lígangém líggoyé. Émna bí agom dém lubito, ollo ollo Ali Aye Lígang sém. Ngolu, Kapíndi okkapé dingno ngolu iyéji émna ér doyidém sapgekula. Supak dígín gíbayé, dígín díyé ayé émna hisabdém sapla, Kinmur Polo sok prothom budhbar dém ngolu Ali A:yé Lígang dégotpayé émna ngolukké lekelokké probhatok mane kuas. Émna kapíyé, Dírbí Kébangé supak ngolu ekhane supak ako routine kupanamko idung. Télé ngolukké oyanté ho, télé ngolukké Adi, Jelem kídíté ho, tolo bulako 1 tarik dé, mane Phagun Polo dok 1 tarik dé, Budhbar, Mongolbar, Brihospotibár mapé patidung. Ngolukké ako supak Budhbar dé, ngolukké líkkol number. Gotike ngoluk Dírbí Kébang, jate rílakpé, jate Sodiya tok Buruli bong ngolu kitab lagi. Ako Sodiya tok peloko enekua hoise je Mongolbar imadém bulu apta getar kídídém yamadak, Budhbar dém líkkodak, aru lílen dém Deobar idak 5 din. Gotike supak ngoluk Dírbí Kébangé, sémpé ngoluk manying appíngé kintu ba Jornum Kébangé Gobamukh bogíla, Bané Kébangé, Dírbí Kébangé, Agom Kébangé, Takam Mising songgothon gíkula. Ngolu relekko jate Dírbí sém group lagiyépé, Ali A:yé Lígang tok niti niyom dengképé lagiyépé, ngolukké Ali A:yé Lígang tok ngolukké kojuk kojé ngoluk nam démpé ngolukké piro dé panchal hobo lagibo, sé panchal ekdal ko ísing ko dungkon kabodak, ísing dé jodi kamamílo, panchal ko líkpadak, panchal ko thai, sekai sekai saidal ko líkdung, sekai tindal ko líkdung, ane panchal ko líkpayé, odokké pasdal dok lejit ho ngolu, líkkodém ngolu, bisdém édémpé ngolu, kojuk kojéké, Abotaniké inam démpé ngolu ibompayéku, odokké Abotaniké kam Budhbar imadém ngolu imílo, longé Deobar dok ngolu, lílen mipayé. Odokké sémpésin Abotani ma luyin tomna bí suluk ko líkdung, suluk dém appíngé ngolu Mising opunné kinna dung, sémpé suluk dém idung, sé, Agostinangké Donyi talangka, Polo talangka, Ruki Merang talangka, Sikki Kedang talangka, Kine Nane talangka, Kojing golung gosa moteka, Tapar golung gosa moteka, Banang ore mursa moteka, Banji ore mursa moteka, Ago golung gosa moteka, roya, roya, roya. Émna, pidiklangka émna, Abotani ma lutkodung, odok supak ngolu doktor, amindé luluk langkula, Budhbar dokké, Deobar dokké ngolu Ali A:yé ilayé, odok Budhbar dokké okome idakkom, imangkom, ngolu appíng somane idakkom, imangkom, ngolu yol ngamdém, yol ngamdém, pasti ngolu pé ilangka, na, Dírbí Kébangé, ngolu lute. Gotike réngama, ngolu agom ngolu lubikapé gídung, odokké, yollen na Deobar longé sémpé telangka mang luktung, sé Akosinangké, Gímang Takuang kubat dubnéiké, édéng, Taragang kubat dubnéiké, Bombo Sibe puti dubnéiké, Mi Migoré gosa moteika, Mi Orgé gosa moteika, Lepo Sari moteika, Lakpo Sari moteika, sé Gomang Takum kubat moteika. Émna, édé penam dém appíng ngolu Mising somaj sé inna kinna dung. Appíngé adang adang pelai duna. Gotike édémpak édémpak pegekula, ngolu lílen nangka émna, supak Dírbí Kébang lulukdung. Gotike ngolu, appíng réngamé, édémpé rélékpé ilangka, kangkanpé ilangka, émna, ngolu, lekké ngolu létoma tomsa dungai létom sinna supak iyoka émdung. Okole kébang ko bam, Dírbí Kébang ko bam, Dírbí hot ko émna ngolu létom tomsa langka, odokké silok din do létom lekké bidungai, édém bulu iyokungka, yumé yumpu dé moiting nai démpé ngolukké yumé yumpu ko mai ko maina duyoka. Édémpé mane, appíng dé mai kangkanpé ilangka dé Dírbí Kébang Kasi Mising agom tokang, ba ngoluk Bané Kébang édémpé, dulu karing tokké, lagi dém gebek ko lagi mane appíng, sémpé luir koki, nolum sém dakkan jugen. Silokké Lígang nongo sé, appíng luir koki pai kangkan mépola. Sémpé, urpé, kangkano ko mépénana jate, iteika, ilateika, ruskopé gídung, odokké silok din dokké appíng Donyi Polo ko, jate no sangé dimola, eker kera dula dokké. Ai kangkanpé mane nolukké bemar ajar lokké jate nolukké, ai kangkan noluk réngam kídísé dolung kídísé jate basila dula dok, jate asiném bir mor baiman hokti kídí jate ngolukké duyat dan Donyi Polo kayang koki, Isor kayang koki jate gípak. Apílo ngo apel kela, nolu kumpasu kela ko pénam dém, soko lutung lubo, sareng.